Ӟечбуресь! Ӟечбуресь, ӟечбуресь! Туннэ тӥледын нош ик «Чечым» телепередача. Адӟем потостэм, кызьы верало милям быдэс, ну, Рома кадь. Вот, Роман Дементьев. Но озьы ик адӟем потостэм Семён Семёнов. Туннэ таӵе шулдыр тулыс нуналэ ми вуим туж умой шулдыр интые, удмурт интые. Самое главное, удмурт интые. Да, ми туннэ вуим куное, Коля агай доры. Мумы дор. Мумы дор усадьбае. А удмурт кылын со кызьы вал? Коля агай луэ милям кузёез. Кузёез. Юрт, удмурт выжыё юртлэн. Во. Удмурт выжыё юртлэн кузёез. Озьы. Озьы. Вераме потэ, эшъёс, таӵе юртъёс милям шаерамы вӧлскымтэгес на, соин ик самой матысез, но самой сыӵе тунсыкоез луэ именно татын. Тань та юртын, вот, кытын али сылӥськом. Кытын ми туннэ сылӥськом, кытын ми туннэ пӧраськом но ческыт удмурт сиён лэсьтом, озьы-а, Николай? Озьы. Озьы. Мае туннэ пӧралом? Ну, туннэ асьмелэн кырӟы, туннэ милям шулдыр ӝытмор часы. Нугилен шыд туннэ луоз. О. Гур эстом, гуре пуктом со шыдэз, а пока гур ӝуа, асьмеос лэсьтом гур азьын куарнянь лэсьтом и пыжомы. Шаньга. Шаньга. Всё, умой. Шаньга. Гур азьын ик шаньга. Тыл азьын ик шаньга. Тыл азьын. А со перепечез озьы лэсьто вал ук? Ну, со северной удмуртъёс озьы лэсьто. Ну, каньыл ук со. Шаплы. А, ну, бен, адӟом. Адӟом ни. А тӥ Алнаш палась, а ведь? Мон Алнаш палась. Озьы лэсьтэ тӥляд шаньга, лэсьтӥське. А шаньгаез ми гуре пуктӥськом, гур бӧрам дыр. А тӥни та мар луоз? А та тоже шаньга луоз, но северной шаньга луоз. Северной удмуртъёслэн. Озьы лэсьтӥське. Озьыен, северной удмурт, ми туннэ тодом, кызьы лэсьтӥське северной шаньга. Северной шаньга. Кутскиськом, а мар? Мар бордысен ӧдъялом, Николай? А гур эстыны кулэ ук первой. Бен? Ну, гур эстыны тодыны кулэ ук тоже, кызьы. Тодыны кулэ. Ойдолэ учком, кызьы. Нокин ӧз дышеты вал. Кызьы пӧрме ни, озьы. Адӟиськод, кызьы лэсьто вал. Пересь анайёс, пересьёс, соин ик аслым гур пуктэм бере. Ага. Нокин дышетэк мон сразу валай, кызьы лэсьтыны, эстыны кулэ. Ну, тӥляд дыр ачидэлэн, Николай, вань, Коля агай, вань технологияды, кызьы гуре пуно тырыны. Озьы-а? Ну, правильно, всё правильно тыроно, кызьы сое вераны кулэ. Кошер. Первое, конечно, лэсьтыны кулэ чаг. Чаг. Так, шедьтоно пу. Ага. Чаг лэсьтом. Тани таӵе йылсо умой пуртэн. Лэчыт интыеныз, главное, гажано эшъёс, улые васькытоно, киосты медаз кыле чаг интые. Чагед зэк медаз лу, тоже щикель тоже. А кыӵе пу кулэ луыны, тани шаньга пыжыны, кыӵе пу тросгес энергия сётэ? А, ну, пужым трос сётэ, но пужым со пятяз но тяз ыбылыны кутске. Вот лучше, конечно, кызьпу. Собере вамен. Ладно. О, чаен. Это что, ӝожком чагзэ? Гажано учкисьёс, гажано эшъёс. Таин передачамы быръем. Самое главное, муръёзэ усьтыны ӧвӧл. Шулдыр ӝуа. Та гур эстэмын, табере дасялом. Шыдмес-а? Кызьы пӧзьтомы шыдмес, нугылен шыдэз. Нугылен шыд. Вань. Мон тӥледлы юрттӥсько. Чугунокмы, давайте пуктом сое. Так. Ой, вань, табере понӥськом татчы сӥль. А со кыӵе сӥль? Парсьсӥль, лыэн мед луоз со, лыэн но кӧен мед луоз. Соку ческыт луоз шыдмы. А парсьсӥль гинэ мынэ отчы, таӵе, ну, малы? Яке кыӵе ке но мукет сӥль можно? Ну, ческыт луоз така сӥльын, конечно, туж. Така сӥльын ческыт. Малы со быдӟа кусок понӥды тӥ тани чугункае? А удмуртъёс озьы пӧзьто ук сӥльзэс. Бадӟым кусокен. Мед шӧмыз. Да, шӧмыз, чебек мед потоз, шыд пӧзем бере, сӥльзэ басьто и отдельно пукто. А, отдельно пукто собере сое, озьы-а? Собере вандылыса сюдо. Кинлэн сиемез потоз. Алымез умой кыле. Алымез умой кыле. Валамон, валамон. Так, татчы мар понӥськом на али? Татчы али поном кӧжы. Кӧжы. Тани кӧжы асьмелэн дасямын, сое ӝытӥ ик пуктоно вуэ, не быдӟытоно. Быдэсак кӧжы со ведь? Мед тордоз со. Тань небӟытэм кӧжы ни та. Тань небӟытэм кӧжы. Быдэс уй кылемын ни вуын. Быдэс уй кылемын. Тордэмын. О, умой. Ну, та тросгес, но ӝыныезэ поном. Ага. Давайте. Валамон. Поном-а? Давай. Давайте. А отӥзэ собере сиём. Отӥзэ сиём. Отӥзэ можно пуньыен сиыны, можно жарить карыны. Туж ческыт тоже. Жарить карыны. Оператор Ильямылы сётом мед, ну, киосыз бадӟымгес будозы шуса. Тазьы, ой, поночка. Так, табере сылал поном татчы. Сылал. Айда, айда, пойдём. Сылал. Так, ну мар-о, ваньмыз вань кадь, али мае ке вунэтӥмы? Картошкаен поном ке. А, картошка. Картошка дасямын, давайте. Тани картошка. Давайте, картошка, да? Кӧня тоже ваньзэ поном-а? Сейчас учком. Тоже тырмоз. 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 Мон кӧжзэ но утялто ни. Ага, можно утялтыны. Тазэ басьтӥськом, а ведь? Так, тазьы, давайте тани татчы. Так. Табаез можно пуктыны ӟеч татын. А табамы марлы? Сейчас асьмеос соос ӟырдатомы. А. Пыжиськыны мед яралоз. А, отчы пыжиськонмес поном, а ведь? А, отчы пыжиськон дасялом. Ух. Вот озьы, эшъёс, со ужа. Коля агай шоры учкыса, гажано эшъёс, одно ик йыры малпан лыктэ: та адями каждый нунал гур бордын ужа кадь. Озьы-а? Ай, тазэ только басьто. Ну, озьы ик вал. Соин ик юан сразу кылдэ, тани, мар всё ж таки со выжы юрт? Мар бордын тӥ татын ужаськоды и малы так кулэ вообще? Ну, выжы юрт со асьмеос ваньмы отысь потӥмы. Выжыысь, юртысь. А малы со кулэ, ну, со мыным аслым кулэ туж. Мыным валаны кулэ, что туж тросэ мынэсьтым, куке кошки дорысь, выжы юртмы быриз, пичи гуртын, что туж шулдыр интыын будэмын вал. Но улонмы, али тодом ке, самой райской улон вал со. Милям нюлэскын вал бакчамы, и бакчатэк лудкесьёс бызьыло вал. Вот, сыӵе пичиесь, бородаесь потэмзы уг лу, и ми соосыз кутылӥськом вал. Ну, жаль потэ, клеткаын возиськод, и соос кема улэмзы уг лу, опять кырылӥськод. Куать кузя ми будӥмы, но гуртмы пичи вал, 30 мар-а коркан вал, ваньмыз родняос вал. А кыӵе ёросысь тӥ? Горд Номер нимыз вал гуртмылэн. А ёрос? Ёрос со Алнаш. Алнаш. Алнаш ёрос. Валамон. Горд Номер. Валамон, ну. Ну, давайте ужалом. Табере мар каром? Семён, Роман, тазьы кариськом. Татысь мон али тӥледды вандыло. Татысь сокъёсын, даже бадӟым, наверно, луоз. Али ми кариськом гур азьын шаньга. Шаньга. Первой куарнянь лэсьтомы. Ага. Песьпу кылялэ, песьпуэн. А куарнянь тани ми лыктыку няньды дась вал ни, мар та таӵе нянь? Мар со, чырсатэм нянь яке та? Со чырсатэм нянь? Чырсатэм нянь. Озьы ик тае. Кӧс нянь но лэсьто ведь? Простой, кызьы шаньгалы лэсьто нянь, сыӵе ик та нянь-а? Кызьы нугылилы, дасям вал нугылилы, строгий, раз шаньга лэсьто. Ага. Гур ӝуакы. Валамон. Так. Тани та быдӟа мед луоз со, кызьы быгатод лэсьтыны. Так. Чебер. Я, валамон. Всё. И давайте дальше, а мон гура пуктыло соосыз. А картошка узыралом? А вылаз картошка поном. Али ик-а или? А вал, вал. Отын. Таба вылэ уже. Ага. Давайте лэсьтом. Так. Пӧрме, уг-а? Коля агай, та зӧк кулэ лэсьтыны, я векчи-а? Всё нормально, векчигес кулэ, ческытгес луоз. Ага. О, маин ке та митык зыра ни. Вӧйын. Вӧйын. Вӧйын, сима вӧйын. Сима вӧйын. Валамон. Так, азьло парсь вӧйын зырало вал сое, но та парсь вӧйын шедьтыны шуги ни. Ага. Парсез кутоно соседлэсь ведь. Сое поттоно. Сомында уж. Сомында уж, сомында уж. А, секытгес ке тоже. О. Озьыен, эшъёс, ми али лэсьтӥськомы удмурт шаньга. Уйпал шаньга. Кудзэ ми со сярысь ӧм но тодылэ. Кудзэ ми ӧм но тодылэ, уйпал удмуртъёс. Но Коля агай милемыз дышетоз али. Тоже. Малы ке шуоно, Коля агай туж визьмо адями, мон татчы лыктэмелэсь азьло мон тодӥ, Коля агай туризмен выре шуса. Нош озьы ик ӧй вала, мар со сыӵе, кызьы отын, мар со сыӵе туризм тӥляд татын, кызьы со пӧрме? Туризмез тодко, Мар, кытӥ ке ветлыны, гурезьёс вылтӥ. Бен, отчы Байкалэ ветлыны, а татчы мар, мар-о? Марлы татчы лыктоно? Мар утчаса? Мар утчаса? Татчы сюлэмез буйгатыны лыктэ калык. Сюлэмез. Вот озьы. Вань луэ со сюлэмез но, мылкыдыз но. И лыкто? И лыкто? Лыкто-а, Коля агай? Лыкто, лыкто. Туж ярато татчы куноос ветлыны. Ӟучъёс но, удмуртъёс но. Ветло заграницаысь но, эстонъёс татчы лыктыны ярато. Финнъёс. И маин тӥ соосты паймытӥськоды? Маин паймытӥськом? Номырин ик паймытӥське. Улон-вылонмес возьматӥськом, и соос туж паймо. Кызьы ми каньыл улӥськом. Ага. Шумпотыса. Коля агай. Дась. Тани мон аслам йырыным валасько, вот, агротуризм кадь, мар со сыӵе, кызьы, мар со, мон валасько, лыктӥсько, фермаос сыло, отын калыклы возьмато, тани тазьы скалэз кысконо, мар. Нош тӥляд аспӧртэмлыкоез маиз татын, тӥ кызьы ке, кызьы тӥ калыклы, кызьы ке тӥ вашкала йылолъёсты-а возьматӥськоды или кызьы, вот, валэктэ-ка мыным. Ага, ну, кызьы валэктод. Ми татын улон тӥськом. Озьы кызьы уло вал мынам вашкала. А, тӥ татын улӥськоды? Коля агай, выжыосмы. Тӥ татын улӥськоды-а? Ми татын ик улӥськом. А, всё. И Сибирен вӧсяськыны ветлӥськом. О. Нылыське. Тодам вайиськом, милесьтым выжыосыз. Дырыз ке вуэ. Тӥ калыклы но сое возьматӥськоды? Ми калыклы но сое возьматӥськом. Ми юри калыксэ, соос просто милям улонамы пыро. Тани армиялы ке лыкто соос, ми улонмес возьматӥськом, ми пон соос сисько но, сиён дасяло, пудоез но милем ӵош куталто, вӧсяськыны милем ӵош ветло. И соос сыӵе. Именно тӥ вашкала йылолъёсъя сое возьматӥськоды, да? Ну, тани, например, кыӵе ке но делегация, группа лыктэ или эстонецъёс, яке Москваысь калык лыктэ ке, дак. Соос тӥ доры именно пыро не просто шутэтскыны, не просто татын тани куазь шоры учкыны, озьы-а, ну да, а именно тӥ маин ке но паймытыны быгатӥськоды соосты. Именно вашкала удмурт йылолъёсын. Ну, наверное, не паймытыны, соос просто, каждый адямилэн выжытэ кулэмез уг луы. Ну, тросэз, вот, ӟучъёс выжызэс вунэтӥзы ини. Ага. Ну, а со озьы луиз, со туж бадӟым вераськон, со умой вераськон. А со тани, со сярысь ке вераськоно, чеченъёслэн, кин луэ гурезьёслэн, сыӵе нациослэн туж юнна выжызы. Соос, малы ке верано, туж трос тодо мур выжызэс. 30, шуод-а, мар-а, пересьёссэ соос вералозы мурзань. Кин соослэн вал выжыоссы, кытысь потэмын соос. Именно кыӵе выжыысь потэмын соос, да? Удмуртъёс куинь-ньыль выжызэ ке веразы, умой на. И то со малпась удмуртъёс веразы. Ӟучъёс соос тросэз песятай нимзэ но, песянайзэс но уг тодо ни. А нош тӥ кӧнязэ вералоды выжыдэс? Ну, мон куиньзэ-ньыльзэ верало, со тоже ӧжыт, мон дышетско, тодыны тыршисько со ваньзэ но. Но со бордын, наверно, вераськоно вал, мон вераны тыршисько, что каждыезлэн тодэмез потэ выжыосыз. Каждыез татчы лыктыса вала, что насколько со дуно и кулэ соослы. А соослы кулэ со. Со мыным но кулэ, мыным бере дуно, соос сое тоже валало, пыӵало, и татчы лыктыса соос юнгес луо асьсэос но. Вот именно та музей но ӧвӧл, мар шуо, вот именно туристической база но ӧвӧл, просто та улон инты, мыным со самой кельше. Вот мынам но сыӵе улонэ потэ ни табере. А, понимаешь, Семён, вот со понна ик мон тае лэсьтӥ, малы ке шуоно, туж тросэз нылпиос, и нылпиос куке шуо: «Мама, папа, мынам таӵе ик корка пуктэме потэ, мыным тоже вал басьтэме потэ», со туж шумпотоно. Бен. Соос городысь клеткаысь ке кошкизы, озьы ке малпаськыны кутскизы, кӧня дырысен ик, мар басьтыны, мар соослы улыны кулэ. Не машина дуно, так-а? Бен. Не компьютер, а корка пуктыны ке малпаськизы, значит, пуктозы соос корка. Улонзы но шулдыр луоз. Значит, мынам пие шедьтоз кышно, кудӥз ке яратоз музъемез, Бен. пудоосыз. Бен. И улон но воштӥськоз выльысь.